Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama, innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita seperti ini menjadikan juga nantinya berkumpul di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Fauzi Al-Habsyi, Al-Habib Ibrahim Ba'bud, Al-Habib Idris Ba'bud, Al-Habib Husin Al-Kaf, Al-Habib Saleh, dan Al-Habib Abdul Qadir Jailani Al-Habsyi. Mudah-mudahan dengan kehadiran mereka kita mendapatkan rahmat dan barakah. Mudah-mudahan hidup kita dimudahkan untuk mengikuti sunnah baginda Nabi Muhammad dan mencintai kepada mereka-mereka yang mana mereka adalah turunan dan zuriat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati sahibul majlis, Haji Junai, Haji Syansuri, dan Haji Ibram beserta seluruh keluarga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kita. Kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Maka jikalau engkau jawab akan dirimu beberapa masa pada mengerjakan segala, coba, bukan jawab lah, coba. Seperti itu, ah. Maka jikalau engkau coba akan dirimu beberapa masa pada mengerjakan segala wirid dan segala zikir dan segala ibadah, maka tiada segan dirimu daripada mengerjakan yang demikian itu. Bahkan setelah itu dirimu sangat gemar kepada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu, dan tiada engkau kehendaki dengan menuntut ilmu itu melainkan karena Allah Ta'ala. Jadi semalam menuntut ilmu yang ilmunya itu fardu kifayah, di antaranya adalah memperdalam ilmu fikih yang bukan daripada fardu ain. Dengan menuntut ilmu itu kita tambah rajin di dalam beribadah. Nah, itu yang mendapatkan kelebihan di dalam menuntut ilmu. Karena yang dituntut itu hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila tambah ilmu, tambah amal ibadah, nah, itu pertanda ilmunya bermanfaat dan menuntutnya hanya semata-mata karena Allah. Tapi bila ilmu bertambah, ilmu bertambah, tapi amal kada bertambah. Nah, itu tandanya menuntut ilmu itu bukan karena semata-mata karena Allah. Apalagi dengan banyaknya ilmu, lalu mendebat kepada orang lain, merendahkan orang lain, nah, itu bukan menuntut ilmu karena semata-mata karena Allah. Jadi itu lihat perbedaannya. Ketika kita menuntut ilmu, bila kita tambah rajin beribadah, nah, itu bujur sudah tuh nuntut ilmunya. Tapi apabila nuntut ilmu malah malas beribadah, nah, itu berarti ada sesuatu nang kada bujur di dalam menuntut ilmu tersebut. Sehingga dengan banyaknya ibadah tadi, maka itu menunjukkan ilmunya bermanfaat, dan dengan demikian tandanya inya menuntut ilmu itu karena Allah. Sehingga dengan menuntut ilmu karena Allah, maka di sinilah dia mendapatkan fadilah-fadilah di dalam menuntut ilmu. Dia mendapatkan kelebihan-kelebihan di dalam menuntut ilmu sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi afdalu indallahi minas salati was siyami wal hajji wal jihadi fi sabilillahi azza wa jalla." Artinya, menuntut ilmu yang memberi manfaat itu terlebih afdal kepada Allah Ta'ala daripada sembahyang sunat dan puasa sunat dan haji sunat dan perang sabilillahi azza wa jalla. Nah, itu kelebihan di dalam menuntut ilmu. Bila kawa nuntut ilmu, nah, maka lebih afdal di sisi Allah daripada sembahyang, daripada puasa, daripada haji, daripada jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyaman nuntut ilmu kita daripada sembahyang, tanyaman nuntut ilmu kita daripada puasa, tanyaman menuntut ilmu daripada haji dan jihad. Tapi ulang teh, jangan alasan karena sudah dapat pahala nang kaya ini, lalu kada sembahyang sunat lagi, lalu kada puasa sunat lagi, lalu kada haji nang sunat lagi dan selain dan jihad fisabilillah lagi. Maka itu ngarannya tertipu dan tamasuk daripada apa tuh, tipu daya syaitan. Jadi menuntut ilmu ini pahalanya ganal, yaitu kelebihannya banyak, tapi hawas, hati-hati, jangan sampai terjerumus di dalam tipu daya syaitan, lalu memalaskan beribadah. Nah, maka bisa jadi tuh bila nuntut ilmu tahu kelebihannya, lalu malas beribadah. Nah, itu tadi masuk dalam jerumus syaitan. Bila tahu nuntut ilmu, lalu beramal ibadah cangkal jua. Nah, itu petunjuk ilmunya bermanfaat dan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kelebihan nuntut ilmu nih, "Talabul ilmi yauman khairun min siyami thalathati ashhurin." Artinya, menuntut ilmu yang memberi manfaat sehari terlebih baik daripada puasa sunat 3 bulan. Nah, sehari aja tuh nuntut ilmu, pahalanya sama apa tuh, berpuasa 3 bulan. Ini mun kakanakan pondok nang kaya ini, tahunan mamondok tuh, berapa dapat pahala inya tuh? Ya kan? Sehari nang kaya puasa 3 bulan. Kaya mun setahun aja berapa tah? Nah, ini kelebihan dan keutamaan di dalam menuntut ilmu. Ini pengalaman ulun dalam menyampaikan kelebihan di dalam menuntut ilmu. Dahulu sawaktu Pamanda Kiai Haji Ahmad Bakri, Guru Bakri itu kena apa tuh ngarannya, gejala stroke ringan. Lalu sidin kada kawa maisi di Masjid Sabilal Muhtadin. Nah, disuruh ulun menggantiakan. Pesan sidin sebuting, bila babicara, bila menyampaiakan, jangan menyinggung masalah perbedaan. Ujar sidin dah, sebuting aja ikam isiakan, tapi jangan menyinggung masalah perbedaan. Lalu ulun isiakan, ulun gantiakan. Nah, nang ulun bicarakan ya ini tentang masalah kelebihan di dalam menuntut ilmu. Jadi kelebihan orang nang menuntut ilmu punya banyak kelebihan daripada orang nang kada menuntut ilmu. Bahkan ulun sampaiakan tuh masih ingat sebuah kisah tentang baisi ilmu lawan kada baisi ilmu. Apa kisahnya tuh? Hanyar kawin, tapi orangnya ni kada bailmu, kada tahu. Nya urang bahari tuh dasar bujur kada tapi tahu nang itu. Membicarakan tuh dianggap tabu, ya kalo tah. Nah, lalu imbah kawin kada diapai-apai. Saminggu sudah imbah kawin, ditakuni kawan, "Kaya apa?" "Bah, biasa ai," ujarnya. "Biasa kaya apa maka imbah kawin?" "Biasa ai," ujarnya tuh. Kenapa jadi biasa? Karena dianggapnya kawin tuh imbah menikah nang kaya itu udah ai wah. Ujar kawan, "Bulik gawi bini nintu." "Kaya apa manggawinya?" ujarnya. Iya kah? Ujar nang kawan tuh, "Bila taliat ada bulu, gawi ja lagi situ." Iya kah? Bulik ka rumah maliat bini katiak babulu, napa ada pada dihantupnya di situ. Ini kisah ulun bahari nih, ya kah? Dihantupnya di situ. Lalu ujar nang bini bapadah, "Urang sakulah tu mulai kalas satu dahulu, hanyar kalas anam." Nah, sakulah tu mulai kalas satu dahulu, hanyar kalas anam, jangan langsung ka kalas anam. Ujar nang laki tadi, "Di mana garang kalas satunya?" Nah, ditunjukakan oleh nang bini, "Nah, di sini kalas satu." Ya kah? Sakali marasai di kalas satu baucap, "Bah ja, dasar nyaman kalas satu daripada kalas anam." Nyata ai, dikatiak di situ. Itu kisahnya tuh. Sidin rupanya mamantau jua. Rupanya kan radio ada di situ. Waktu di rumah sakit tuh bawa radio jua sidin. Dipantau, didangarakan oleh sidin. Imbah sidin mendangar nang kaya itu, ya kah? Lalu baucap ai, "Bisa jua ikam dia lah, balucu-lucu," jar sidin. "Bah, jar ulun, pian jua nang malajari." Nah, imbah itu tuh sidin, bila sidin kadada kamana kah atau auran kah, uzur kah, napa kah, lalu disuruh sidin manggantiakan. Nah, jadi mulai saat itu ulun tuh kamana-mana, di apa tuh, kamana sidin tulak, kamana sidin apa tuh ngarannya kadada di majlis, lalu disuruh sidin untuk manggantiakan. Itu kisah bahari itu. Nah, jadi menuntut, jadi nang ulun bawakan pertama kali tuh ulun menyampaikan ceramah di mana, di Sabilal Muhtadin itu ya tentang kelebihan di dalam menuntut ilmu. Sehingga orang yang berilmu dengan orang nang kada berilmu itu kada sama. Sudah difirmankan oleh Allah, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Apakah sama antara orang yang berilmu dengan mereka-mereka yang tidak berilmu? Tentunya kada sama. Antara orang bailmu lawan kada bailmu, jangankan dahulu masalah ilmu agama, masalah dunia aja tuh kada sama antara orang bailmu lawan orang nang kada bailmu. Oh, antara orang bailmu lawan kada bailmu. Jangan masalah akhirat dulu, ilmu agama dulu, ilmu dunia aja tuh antara nang bailmu lawan nang kada, itu kada sama. Mun orang kada bailmu, liati ja. Napa tuh? Gawian nintu nah, strata sosial kehidupannya tuh kada sama lawan orang nang bailmu. Amun orang nang kada bailmu, paling gawiannya tuh gawian lapangan. Bapanas, bahujan, segala macamnya tuh, itu gawian nang kada bailmu. Tapi mun orang bailmu, semakin tinggi ilmunya, ya kan? Semakin tinggi gelarnya, nah itihi ja, semakin apa tuh tinggi kedudukannya dan semakin bagus posisinya di dalam pekerjaannya. Kaya itu kah? Bah, mun orang ni tinggi tuh pendidikan dari segi keduniaannya, nang saikung ni hanya tamatan SD aja, lain tuh. Amun nang SD ini nya kada kawa pang jadi direktur, ya kah? Kada kawa. Kanapa? Karena kada sampai ke situ ilmunya. Nah, sehingga antara nang bailmu dunia tuh lawan nang kada bailmu dunia aja, kedudukannya aja kada sama. Liati pulang tuh, gaji gawinya tuh kada sama. Nang kada bailmu tadi gaji, apa namanya, gawinya tuh tumbang tumbalik, bapanas, bahujan, lapah luar biasa. Gajinya kada mamadai. Itihi pulang nang bailmu nang ini. Gawiannya nyaman di kantoran. Kantornya pulang ba-AC. Kada tahu hujan, kada tahu panas, nyaman di situ. Gawiannya pulang kada lapah. Nah, paling imbah datang karyawannya tanda tangan, nah, tanda tangan. Direktur kalau nih. Jadi nah tinggal tanda tangan aja lagi. Tapi gajinya bisa tiga kali lipat dari nang begawi bawahan tadi, nang begawi daripada lapangan tadi. Kaya itu kah? Nah, itu dari segi dunianya aja berbeda sudah, apalagi ilmu daripada agama. Maka Allah sudah menyatakan, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Nya mun urang alim nintu kada tapi lapah baibadah tuh, sudah banyak dapat pahala. Mun orang tapi bailmu ni ya jungkang ruwat baibadah, kadang kada dapat pahala. Kanapa? Ada riyanya, ada sombongnya, ada sum'ahnya, dan lain sebagainya. Lain lawan orang nang bailmu, kadang inya kada jungkang ruwat, nah, mangitik aja. Mangitik, nah. Ya kata? Tapi dapat pahala nang ganal. Kanapa? Karena dalam duduknya baungut tadi inya tapakur lawan Allah Ta'ala. Sehingga walaupun kada taliat jungkang ruwat, tapi pahalanya lebih banyak daripada nang jungkang ruwat tadi. Itu dari segi kelebihan orang nang menuntut ilmu. Nah, maka tinggal lawan kita cari waktunya agar bisa menuntut ilmu. Jangan kita kada menuntut ilmu. Karena ilmu ini merupakan makanan batin kita. Ilmu ini merupakan makanan pokok daripada batin kita adalah ilmu. Ya. Sama dengan zahir kita, makanan pokoknya adalah nasi. Maka makanan pokok batin kita adalah ilmu. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, apabila orang ini sampai 3 hari kada menuntut ilmu, itu bisa membahayakan batinnya. Sama seperti mana orang yang kada makan dan kada minum selama 3 hari, itu bisa membuat meninggal dunia. Secara umum, ketahanan jasmani kita ini hanya 3 kali 24 jam. Bila kada diberi makan, kada diberi minum, itu bisa meninggal dunia. Nah, maka sama ujar Imam Al-Ghazali dengan batiniyahnya. Apabila dalam 3 hari kada menuntut ilmu, itu juga bisa mematikan daripada batinnya tersebut. Jadi antara zahir lawan batin ini seimbang. Zahir perlu makanan, batin pun perlu makanan. Zahir perlu gizi dan nutrisi, batin pun juga perlu gizi dan nutrisi. Kan bila ingat nutrisi ini, ulun ingat channel ulun ja lagi tuh. Ya kah? Nutrisi hati santapan jiwa tuh. Nah, buka pulang tuh. Itu. Ya kah? Jadi antara zahir dan batin ini sama ya. Napa samanya? Perlu makan, batin perlu makan jua. Nah, zahir punya makanan pokok nasi, maka batin pun punya makanan pokok, yaitu ilmu. Bila kada dibari makani dan kada dibari minum, nih batang tubuh kita nih, zahir kita nih kada dibari makani, kada dibari minumi selama 3 hari, maka akan meninggal. Amun kada percaya, cubakan ya. Ya kan? Mun hakun mancoba tuh. Tapi meninggal kada kawa bulik-bulik lagi. Ya kan? Kada kawa bulik lagi, maka bila babulik bisa bukahan urang tuh. Kisah pulang nih. Ya kah? Menyambahyangkan orang meninggal dunia. Maka nang meninggal dunia ini preman. Imbah disam apa pas waktu manyambahyangakan apa angkat takbir Allahu Akbar. Bangun si preman ini jadi hantu. Apa ada nang nyambahyangakan bukah tapulanting-pulanting. Imam jadi surangan nah kada bukah. Maka si preman ini batakun pulang lawan imam, imam ya kada bukah kah, kada takutan kah lawan aku? Ujar preman ini. Ujar si imam amplopnya balum lagi. Makanya kada sing bukahan, kaya apa kagritiran, kaya apa kalintuhut, pokok kada bukah, kada amplop dulu disarahkan. Han jua imamnya. Ya kan? Itu daripada kisah aja pang lah. Bujur kadanya kada tahu jua nintu. Jadi bila 3 hari nih kada dibari makan, maka zahir kita ni meninggal dunia. Itu secara umum, walaupun ada secara khusus orang ini walaupun kada makan tapi tetap hidup, itu ada kekhususan. Nah, secara umumnya tadi bila 3 hari 3 malam kada diberi makan, kada diberi minum, maka dia akan meninggal dunia. Kaya itu juga batin kita. Batin kita ini harus diberikan makanan dan minuman. Dan makanan pokoknya adalah ilmu, makanan sampingannya itu adalah zikir, tasbih, baca Quran, ibadah-ibadah yang lainnya, baca sholawat dan yang lainnya, itu termasuk makanan-makanan sampingan. Nah, jadi ilmu ini dahulu makanan pokoknya. Sama tadi nang kaya apa namanya, batang tubuh kita nang zahir ini. Dia butuh makanan, dia butuh apa namanya, makanan pokok. Nah, maka batin pun juga perlu makanan pokok. Jadi jangan sampai dalam 3 hari itu kita kada menuntut ilmu. Yang bila kada menuntut ilmu, nah maka nih batin kita tuh kaina kulup pina mati. Bila sudah mati kaina, lalu baibadah tu pun menjadi kulir, malas jadinya. Bahkan nang wajib pun terasa berat. Kenapa? Karena batinnya bermasalah. Kalau batinnya sehat, maka inya marasa nyaman. Kaya itu jua kita zahir ni nah, ya kah? Mun sihat aja, julungi ja sate kambing, bah, mahantup. Kanapa sehat? Julungi ja gulai kambing, bah, batambah. Kanapa? Karena zahirnya sehat. Tapi mun sudah zahir ni garing, garing, disurungi sagala macam kada nyaman, napa pahit liur. Kaya itu kah urang garing? Oh, urang garing disurungi sati kada mamakan, disurungi buah kada handak, disurungi macam-macam kada handak. Kanapa? Karena liurnya pahit. Nah, kaya itu jua sudah bila batiniyahnya tu garing, bila batiniyahnya tu sakit, surungi ja zikir rasa kada nyaman, surungi ja salawat kada nyaman, surungi ja nuntut ilmu kada manarima. Kanapa? Batinnya sakit. Nah, jadi sama antara zahir lawan batin ini nih, inya kada babeda. Masing-masing bilanya sehat, maka segala makanan tadi nyaman dimakannya. Tapi bilanya garing tuh, walaupun makanan itu nyaman, maka dianggap kada nyaman oleh orang nang garing tadi. Kaya itu jua bila batinnya sehat, maka segala ibadah itu dianggap nyaman dan nikmat. Tanyaman duduk nang kaya ini kita nah daripada duduk manyurangan. Nah, tu tanikmat mana antara duduk nang kaya ini daripada duduk bapandiran, bakipuh, batapak nyamuk di mana tuh? Di kursi warung aja atau di pos ronda aja. Nah, tanyaman duduk nang kaya ini tu baarti batiniyahnya sehat. Amun batiniyahnya kada sehat, nih kada nyaman duduk nang kaya ini. Ya kan? Gelisah duduk nang kaya ini karena apa? Batinnya kada sehat. Nah, jadi itu perbedaannya antara sehat kadanya, liati lawan kita ketika baamal ibadah. Bila kita merasa nyaman, merasa nikmat di dalam baibadah tadi, maka itu dianggap batiniyahnya sehat. Nah, jadi untuk menjadikan batiniah sehat itu, sering-seringlah, rancak-rancaklah untuk menuntut ilmu. Amun sakali saminggu aja nuntut ilmu, nah, tuh bisa garing jadinya batiniah nintu. Kenapa? Karena tadi kan ilmu itu paling kada 3 hari sekali untuk dimasukakan ke dalam batin kita. Jadi ini kelebihan di dalam menuntut ilmu. Talabul ilmi yauman khairun min siyami salasati asyhurin. Jadi mun bubuhan nang pondok nih, selama memondok itu beberapa tahun inya, hitung saurang aja lagi pahala nang inya dapatakan sehari menuntut ilmu nang kaya puasa 3 bulan. Kita kada menuntut ilmu baisi anak tuh. Kita kada menuntut ilmu tuh baisi anak nang kita pondokakan. Nah, kita pun akan mendapatkan fadilah nang kaya itu. Kenapa? Karena kita nang maungkusi inya, nang inya sebab di situ ada di pondok tersebut. Nah, itu pun juga akan mendapatkan kelebihan demikian. Nah, jadi baisi anak tuh. Mun inya hakun aja nuntut ilmu, masuk pondok, nah, masukakan ke pondok. Biar halus-halus dahulu tuh. Asal inya mau aja. Karena bilanya ganal-ganal awaknya, kulu pina kada hakun lagi. Apalagi inya sudah kenal dengan dunia luar, kenal dunia internet, kenal dengan dunia-dunia nang maya nintu. Nah, bisa kaasyikan di situ, inya kada handak lagi nuntut ilmu. Jadi mun ada bisi anak, biar inya halus tuh, inya hakun aja nuntut, biar aja dulu bapisah dulu antara apa tuh, orang tua lawan anaknya, biar dahulu. Kanapa? Karena bila inya sudah kada handak lagi nuntut ilmu, kada mau lagi nuntut agama, ilmu agama, nah, jangan disalahkan inya lagi, karena inya sudah handak, orang tuhanya nang kadang kada hakun bapisah tuh. Ini tuntut ilmu. Ini kelebihan di dalam menuntut ilmu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami lailatin." Artinya, menuntut ilmu yang memberi manfaat satu saah sebentar, satumat, terlebih baik daripada sembahyang tahajud semalam-malam. Apa tuh? Nuntut ilmu satumat aja. Nah, kaya kita ini kan satumat nih, sesaah aja tuh. Mahadang antara maghrib isya. Daripada kita bapandir kada karuan, daripada kita duduk bapandiran nang kada menjadi hasil, nah, duduk nuntut ilmu nang kaya ini, maka pahalanya sama beribadah semalaman suntuk. Sembahyang tahajud semalaman suntuk. Ya lah? Nah, sehingga kelebihan orang menuntut ilmu ini didapatkan dengan cara bukan meninggalkan ibadahnya. Karena tadi lebih baik daripada qiyamul lail ini, lalu kada mau lagi qiyamul lail, lalu kada mau lagi sembahyang malam. Nah, itu tertipu ngarannya. Jadi tuntut ilmunya, tetap jalankan sembahyang malamnya. Nah, jadi kelebihannya orang menuntut ilmu ini kaya baamalan semalaman suntuk. Ayo, kaya apa baamalan suntuk, suahkah kita? Suah jua tuh, paling setahun sekali, malam nisfu Sya'ban aja tuh. Itu pun tuh ada jua taguring-guringnya tuh baamalan. Nah, duduk satumat nang kaya ini, ini merupakan kelebihannya sama tahajud semalaman. Tapi pulang tadi tuh, jangan gara-gara mandangar nang ini lalu kada batahajudan lagi. Kanapa? Oh, lebih baiknya daripada semalaman suntuk sudah, baapa batahajud lagi. Nah, tuh ngarannya tatipu pulang. Yaitu di dalam kelebihan menuntut ilmu. Perkara yang kedua. Nah, ini perkara yang kedua ini adalah waktu nang kedua. Artinya napa tuh? Pertama, sumalam waktu antara imbah sembahyang duha sampai kepada sembahyang duhur, itu waktunya dibagi empat sumalam. Nah, nang pertama bagiannya adalah di dalam menuntut ilmu. Yang utamanya adalah ilmu yang bermanfaat, yang menjadikan dia bisa mengerjakan kewajiban-kewajiban fardu ainnya. Nah, maka menuntut ilmunya pun fardu ain. Kalau sudah selesai di dalam fardu ainnya, maka dibolehkan sumalam untuk lebih memperdalam ilmu fikih agar bisa mengetahui ilmu-ilmu yang jarang diketahui oleh orang lain, ataupun agar bisa menjadikan penengah antara orang yang berdebat, antara orang yang, apa itu, berbeda pendapat. Nah, dia bisa menengahinya. Itu di antaranya yang pertama. Adapun yang kedua, kaina apa yang harus digawi kalau sudah nuntut ilmu, sudah jua menuntut ilmu nang fardu kifayah tadi, lalu waktunya masih ada, apa yang harus dikerjakan? Nah, nanti pulang kita sambung bahasa karena waktunya sudah sampai. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul, diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.